Nkatho na nchera ni bwega nontu bwa kwithirwa ukiona kanya kangi na kugwatanira na batwi rukiri rwa rwari kiri mubango jwa Kugukia. Atwithirwa tukiarakia mantu mwanya mwanya, na ntuku ya rua ine tukethirwa tukiarakia mantu jaria kwithira yakioneka gwita na mbere. Na kinya muno muno mantu yegie nindi utungiria buria tukwithirwa tukiona burio na kinya bwa nthuki mbithi. Yana yangi amaingi ni rukiri rwa kiri mubango jwa Kugukia. Karibu sana. Thank you so much. No withire ukiambiriria tu na riitwa riaku, nti ukethia ngukethia tu ruo. Hiyo inaenda hivi. Lakini nkethie, muntu aikethania alafu arirwa tu kusneeze wa sneeze roa. Oh, waja so the Echi, alafu ngakwira ketheka. Well, no withire ukiambiriria maybe na kwira mutegeri riitwa riaku na imbi bibi ongwethera ukibuthakia. Riitwa riakwa mbitagwa Linet wa Kiogora. Mpumite rutere rwa Kirigara. Na nchiariri Meru County, ndakurira Meru County, mantu jonthe thithirite Meru County. And thaa iji ndirari muritwa Mount Kenya University, lakini ndirathiririe. So, tuko team hustling, kidogo kidogo hapa hapa na pale. Tukielekea mantu yegie current affairs yaria kwithira yagiita na mbere. Nurethiritwe ukithira Kichugu the other day, so you are up to speed with mantu yaria kwithira yagiita na mbere. Do you think thirikari ya Kenya nithaira ibangite ukabana na mantu mwanya mwanya yaria ithaira yakia ya mpara itwithira tukiona Kenya ikithira kia strike na mpara. Na thaa indi kwina COVID-19 coronavirus. Do you think thirikari nirabangite enough kana nirethirite ikibanga bwa kwana ukabana na mpange? Uni personally kambuge thirikari itirare, itira put it in nini measures injega cia kukabiliana na murimo juju jwa coronavirus. Reason being, bari busy ku campaign for the BBI. Aregera in our every county now and then. So, uria mpumbi kuuga, they were not ready. Ithaa iji the last minute, ka thaa iria mantu jakarekire, irio bakuran aja na aria, bakigeria igukabiliana na murimo. Ndiria the effect already Kenyans bakumi feel. So, the government was not prepared. Na kwethira bari prepared, bari prepared for BBI. Nontu i BBI turona counties cionthe, atongeria baria bonthe kinya be top politicians, ja tuge ja mutongeria wa nthiguru na kinara wa ODM. Ijibo barenderea ithia micemanio ja BBI, so they were not prepared kukabiliana na murimo juu. Na taking into account that BBI, as much as irethirite ikirikana ni building bridges, ni yaka irethirite iki break some other bridges. Do you think thirikari ya Kenya itina the common mwananchi at heart, kana iti kurubwa mwananchi, because sincerely, COVID-19 irethira iki cut across antu bonthe. Urethira uri nkia kana wi muthini, well, inya thira nuretite China kana utiretire, ikethira iki cut across. Yeah. But for the BBI, yaria mwingi irethira ikielekia mantu yaiti. Do you think Kenya itina Mukenya wa kawaida at heart, as in the government? The government, by their best self-centered. Uu ni mpumba ikuuga. They think for themselves. Thaa iria tubathuraga beta aria, bethera ingugi ciao betha betete igucitira kana their families for their own benefit. Ti benefit ya mwananchi wa kawaida. So, coronavirus, for example, iti kuthura wi uu kana wi uu, withira wi nkia, wi mwitonga kana wi, aitambui. So, one thing, kintu kimwe nya nkwona gikienea ki social media, Akenya babaingi bakuuga, Murungu rimwe nakwithira e just. Nontu murimo juju utithura atongeria baba batita rwongo. For example, government iji twamithurire kenda yumbi nyi gukiria the health sector cia county. Lakini to the surprise of many nini, many Kenyans, antu baba bakajua, beta aome. Beta aome. Ino beta igutreatwa. Na atwi common mwananchi. Acha kweta wara rutere tu. Agatigwa aja. That day coronavirus ina bageta. The mighty countries iciete affected. So antu baina bageta. No wa Kenya tu. No wa Kenya tu, tugakuira amwe. So basically, the government has a big kana ina murio yu munene yo play kenda ukiria health sector. Aki, tukiuga uma ja Mukenya tutikwaraniria, na tukiuga uu bwega kenda twita bwega, government ina muriko ju munene muno. Na tugakua kwethira the correct measures itithira igitumika. Tugakujanga Phineas. Lakini the government babatere kwithira, thaa iria baigirwe China bakwe affected, na jo ja mwanka Africa. As a government, babatere kwithira bena measures iria igatuma murimo juju jutireje. But they were busy ki BBI na ku let the, nini, ndege iria ciumaga kuria ikeja. Our students, twina aritwa bathomaira kuria China. Yeah. Nukumenya many families bariraira thirikari kenda ana baria beji kuja bacoka Kenya. Bacoka Kenya. But nata government ethithirie, they didn't bother. Maybe Kenyans baria baingi beterete kwithira thirikari ikurega kugira aritwa baria twaije ningi abakwendi kurigiria murimo ju kenda tukeja i Kenya. But to our surprise, kwi ndege nyingi mono ciagujaga. Chinese bau ibo beja. What is happening now? Taka tukurira. Yeah. Na tukielekia on the same note, thirikari nithirite kana nithirite ikiuga ikiarekia mantu ya self quarantine. Ntuku ya oro actually, minister wa ugima, Mutahi Kagwe narombete kwithira akiandiki kana akitarakia mendekithia mwanya mwanya yarakethira akiuka ku including self quarantine ya kilazima ki baria bonthe bakethira bakia. But on the same note, deputy governor wa county ya Kilifi ombete kwithira akiya Kenya na kuma nthigurune ya Germany, na athiurunka muno, lakini ni untu butirethirite bukiarakwa. Mwanka oro riendire mbere kwithira ikiumira ki social media, irio Mutahi Kagwe arombire kwithira akiarira kiuntu buu, na the deputy governor nao nakurikana uu akamba kuyukua na abwithirwe, kana ethire akiaya quarantine kilazima. Do you think kwina kimenyano ki quarantine untu if at all government ni ari serious on the same issue, deputy governor wa akiya, o riria aumbire kwithira akinya Kenya, kakiumba kwithira kibuthairua kana kinya akitengawa na antu bangi for the 14 days. Lakini kithira i social media atumira untu bwethira bukiarakwa, do you think kwina kimenyano kinya kiri atungiri bakwithira nindi bakiaya treated unfairly? People are selfish. Uti muntu wendaga gukua wenka. As inya riria HIV yejire, uti muntu wendaga gukua wenka. Sure. People, antu benda igu spread. Ki bara, inya bara bati affected ukeja kuona, inya nki ukeja kwithira mwitonga na kwenda nkeje, inya tukena kio ikua. Okay, the Kilifi deputy governor, ura mpumbi kuku imutongeria. Na these are kind of leaders bara batu tuthurite, tuingwa ja wananchi. So this guy, na ije ena murimo. Lakini is him, nkiugaga ja Mukenya o kawaida, is him. Ukeja kwithira atari na imwe gu spread this nini, viral nini disease, aringi kwithira na self quarantine. You see? But now the government is selfish. Inya bongo mbuga ndiora jaka inya bo bate gucienda. Mutongeria atireta kiri atongeria bangi? Yeah, nareta. Ugwe uri thugania gukaria ata nandi, nontu nareta parliament na ndareta, narathingata other proceedings. Ugwe uri ndikwethia. Bau bangi bataile affected. To surprise of many Kenyans, there is a article kiria ndirathoma iguru ironanagia ati muntu umwe atikumenya after 14 days najitwe. Muntu arimenya after 14 days najitwe. Na ndi tuge urili neti mbajitwe, imbejere na ntije no kwa, si niko sawa? Ugwe akamenya nti ukora. So, nkeja ja ngakugwatithia, I will go. Ugwe nagotiga, kuu kuri na muntu umwe nakugwatithia antu ntuku imwe, antu 10. Antu bau 10 nabo bakaendelea kueneza. So, antu ibajitwe, Phineas, itutige ikwaraniria. Murimo juju juri ona antu ibajitwe, inya the top people ibajitwe mono. Nontu muntu atakara wenga. Na tukeelekia to the common mwananchi, kwi mantu baria bethirite baina businesses mwanya mwanya, na business, actually our clubs na bars kwambiria thaa 6 cia utuku iria irabatire kwithira ikingawa until further notice. Kintu ya restaurant kwerekana nanga takeaways aki. Do you think Akenya bongwa, as much as yes, ibethirite bakiringithaika i murimo uyu, na the effect nithirite iki narrow down nende to the common mwananchi, do you think bakethira bakithiataira mawatho ya, yes, thirikari bakuwa borithi bakethira bakitetheria ku enforce the regulations? Do you think Akenya baketikiria kubwithia untu buu voluntarily? Okay. Phineas, uria mpumbi kuuga, Akenya kana antu itwamenyerie kuuagia mantu. Inya thaa iria AIDS ejire, muntu akuja irio twetikagia AIDS is there. Kana ukeja kwithira, ntari o, ambi history bigakua. Uni ndari. No. Ukaigua, muntu uyu ndakajua, ja mbiga mbembe mambira, muntu akajua, akerwa, na ndagatwi kuya open, mbajitwe. Antu, ja aritwa baumite cukuru bagetagira nja iu kwona muntu AIDS. No kwona? Yeah. So Kenyans, so many Kenyans beterete thaa iria bakaigua uria arakuire i corona. Irio bageta igutega kenda bona murimo i jurio. So, it will be hard for Kenyans, especially Mukenya uria o kawaida uria wi ukara in the village ka uria o wana living na kuthithia biashara ciawe. You see? Muntu jou, it will be hard ku adhere to the rules. Lakini ata gukathithia. Iguraire nao, the government iga take sheria, kikajukia nandi sheria ii kibukuye nandi it is, igukara nyomba, na igukara nyomba utikumara. Lakini kwina kiuria kingi wananchi ba kawaida batikumbi kuria bara bena ara mashinani. Muntu uju wi mashinani, gicukuma kiria geta ikugura, ketaga kuthithia everything ikugura. Government iri prepared kufeed antu baba nturene, kuja kwithira indoors? Ikaumba. Government ikethira ikiumba. Actually, by the end of February, kuririkana treasury yari na 2.8 billion aki, 2.8 billion aki. Do you think, if at all kugethira kwina total lockdown na ithire ni ya lazima, government ikaumba ku run the country? Okay. Ankurie kiuria kingi, Phineas. Mbeca cietu itwamenyeri itikinyira wananchi. Ciroja naria. So for the very first time, mbia no ikinyire mwananchi. Hapo kutakuwa kinaya, lakini, let me say, kwi antu bara baere greedy na bamenyerie. The other day kwa atengi mbeca inyingi cia kurwa na locust. What happened? Locust nyacio cia operating from home. What happened? What happened, Phineas? Mbeca iria nyingi, uketha mabilioni ja mbeca jatengi kurwa na tuge 320 billion. Mbeca iu cionthe no thuganagia ciatumirwa au? Definitely ari. Kwina aria ciaurire. So, common mwananchi jani uria ukirigara, kajuju karia gakirigara ri, kena au machina. Do you think the government will take care of that kagradi? Not really. Na ati irio biu bigakinyira. So, tukethira no cases inyingi cia nyampara igatuma antu babaingi bakue. So, ntigwitikia the government is well prepared ku feed antu bayo. Au. Na religious leaders ibo antu baria twithaira tukirigaira. Actually, kinya mantu ya siasa yakethira ikiuma, twithaira tukirigaira kutetherua i makanisa, pastors betu, ru batiri betu, reverend betu, all those. Na actually, kinya ki micemanio ya gisiasa, ibo betawa kuromba. Na ibethirite riri bakiura kwi thirikari gutiira ciuthurano kinya bia makanisa itikwithira biekarika. To the surprise of many, kanisa inyingi ntuku ya oro. Actually, antikwenda kuuga 50% ibarethirite bagiita kanisene. With a number of reasons. Well, kwi bo barauite, kana kwi ene kanisa barauite, twite i kanisene tukarombe. Kwi batikwenda ukulugwa i muthi, na kwi batikwenda ukulugwa i mantu yangi amaingi. Do you think it's the high time that batwi antu to lose hope inya ki kanisa, ontu kanisa nio twirigairira. Actually, kinya on Saturday ri kwethirite kwina maromba State House, baingi bari a wirigiro na bakauga bure, as much as we need science, we need God. But ende baba utwikia ki Murungu kana methone ya Murungu, uri barombete kwithira bagitethakia mambura ya kanisa ya withire. Do you think the church is losing it? The church is losing it. Imbonoki, okay, imbonoki Phineas. Amen. Na ndi kanisene. But now, there is that part, Bible yugaga, "My people perish because of lack of knowledge." Uria gukarite Kenya kana ntuku ya iguru ikurarira gacagaca inyingi. Twingwa inya, twingwa turia Meru twone what was happening the other day hapa Meru. Jesus Winner. Yes. And kambuge the spiritual leaders ibagututa. Reason being, the government yongwa na kwithira, okay, baibo batutumaire bagatura itu respect the authority. Exactly. What happened yesterday? Did they respect the authority? They didn't. They didn't. So, igoro mbicha iria irunanirue igoro itirari pleasing at all. Ukeja kwithira inya murebi wengwa ararenda na kwigua kwonoka na atigwita mbere nyawe na agukira the gathering. Na the church, okay, the spiritual leaders, gintu aria tugukosela kana the believers, we take the church as the building. Na kanisa ti building. Kanisa nkorwo ekwa na yaku. Kana the church is me and you, not the building. So, untu bumwe tubatare, inya ngeta nkarombera nyomba ekwa. Murungu akaigua. Okay, social distance nironekana ibara observete, but it was not wise. Atuge uma, tutigukirana, twirane uma, it was not wise. Ura kurathithirwe, na itirari mbica injega kiri our young generation. Nontu thirikari yuge no gathering, kwithia kwina gathering. Gathering. Ambuge it was not wise. Uria kurakarire igoro, na ti mbica injega kiri mugongo jwetu jwa Kenya. And people will die because of lack of wisdom. Do you think kwambiria Sunday kana ntuku ya kiumia iyite, bakethira baki observe mantu ya, now that the number has increased, bua barauga ni antu mwanja aki, but ibanana barongelekere 15. Funny enough, Mutai narwire ibakuria antu bangi 363. Do you think the church iketikiria nindi ku observe mantu ya? You know, Phineas 363 iria iti yonka, akwendi eterera kana nthiguru. 363 ina bangi inya ina bangi tuge inya around 500 or more. Nontu antu ba they keep on rotating. One person acemania na antu 10, kuu kwina nkuruki ya 3000. 3000. So, ituge itwajitwe antu babaingi. Now the church, twirombaga, itubatere gu take the right measures. Itutige kuromba, tutige ikwithira twina witikio butina mathithio. Toro weta bwa nkatha bukajua. See, you are there to the rule. Weta unuje gikuu ugirite na antu ibajitwe. Na ti ura wera wa cancer tuge ka kironda wona muntu enakio. People are, antu ibokora kila kitu. I think nini iphobia antu baragire muntu urite inya okora kila mtu. Akwethela. Karaya wathimurwa ukerwa Murungu agutharime kana ukerwa nthia cietu. Actually, the uria athimurwa ukethirwa ukiebawa ni antu bonthe. Ukethira antu abo okwebera. Antu bena ugua. Na ugua bo bukathirwa na we need to stay at home. Atugakara indoors twende ka turege. Kwethira tuga fight the nini. Italy, ukeji gutega the rate iria antu bokua Italy, Phineas. It's very high. Akenya atukara nyomba. Ni ma. Atukara indoors. Antu ibokua. Kwi video ingi ndironete, it is so scaring. Ukona uria antu bokua inya Mwathani twigirwe kiao. Twi take the right measures, alafu turombe. Twirombe, tu take the right measures. Ti kuuya mantu, atugatiga kuuya mantu. Amiru murimo juri ona jukoraga antu if we don't take the right measures. Yeah. Na tukielekia mbere tuthia tukirikairia na COVID-19. Ki BBI, the government ni atengete a lot of money. A lot of money. A lot of money. Cethithia mbere micemanio ya BBI, Building Bridges Initiative. Ibai, COVID-19, do you think they are doing enough so far? They are not doing enough. Nontu most of the mbecha iria ciatengi twatumire kirege. Twatumire kirege every county. Campaign iria taka cia, ti ciringi etumagarika, etumagirika. Yes, etumairwa Phineas. So, ki the coronavirus, ibatwari gutonya the measures they are putting in place to fight this nini monster. Ti kwaragia nae na kanyua. Okay, we will stay indoors. Tuka keep the social distance. Lakini ri, i measures iriku bakujukia? Health facilities, they are not well equipped. Tukirana umwe, tukerana mantu kimentu. The health facilities iti well equipped. Nandi measures iriku igatumira? Ukeja kwithira the government was wise, na nkiugaga bubu, ni tukiarania uma, there is no government. Guti government irio. Reason being, is self-centered. Ukeja kwithira government ni irio, murimo juu ti jwa iguru. Jutira affect other countries iguru ka icho. Nima. Ijo twire. So they were supposed to kujubangira mapema, mapema. Bakethira be equipped. Teka Kenya, ukwa teka Kenya na China. I country iriku iri might, ni iriku ina inya iguciuma yongo? China iri mwiju. Aba atio na atwe. It will be tough. Yeah. Na the government nithirite, kana tukieleke briefly about locust, mbere tuthia tugita break. Kenya ni aili warning, ikerwa ngi ike, because icionekete ciithia tarua na ciumite Saudi Arabia, ciakinya Somalia. Actually, ri thirikari yambirie kutariria uguo kwina ngi ici North Eastern, na actually riu kinya the northern part of Meru County, rio bambiririe kuria ntaira cia kurwa. Na at the end of the day, locust ii cia spreadire to over 23 counties. Well, atukumenya, atukua bandu no ciithirire o, ontu iaka no tu acio cooperate from their homes. Yeah. But the government ni ethirite ikia warning na yerwa untu buu. Na ki COVID-19, thirikari ni ethirite still ikichonera inya yo yongwa yona bura kukarika China. Na ni ethirite, ti ati COVID ni yambiririe Kenya, yambiririe nthigurune ya China. Do you think Kenya itiukakia warning seriously? Kana mantu yaria ikwithira ikirawa? Ti Amiru aki bauagia, Phineas. Inya counties zingi kana atongeria baria tuthurite ibauagia. Reason being, antu baba ibaiji uria gukara, na uria mantu jetite. The issue of locust, etwa Kiunjuri, the CS etwa Kiunjuri. The former. Yeah, the former. Atwiraga weta wona insect ukwona kama ina utikwera insect kari uringe mbicha. Iu icio measures iria government put in place kurwa na locust. You know, ni kinaya, ikinaya buru buru, tukirana uma, tugatiga kuagia mantu. We need to take things serious. Na thaa iria twona, tukaibanga mapema. This, Noah, na kire the ark. Naibanga mapema. Naibanga. But we will die because of lack of wisdom. Kurega kuibanga mapema. You see? Yeah. So, the government was also not well prepared for the locust kuuja. Muntu ariona, "Ai, mbeca ici nandi citengi kurwa na locust ni, icio mbita nkava share." Kana, utikuona? So, government giga take precautions nyabo seriously, na batige kuagia mantu jerwa. Ibethere, I think ukeja kwethira murimo juju jwanjiririe Kenya, China baringi ibanga. Trust me, baringi ithira be well equipped. But Kenyans, we are still busy. Kana untu bwija Kenya, bwoja bwa hit the ground, bungi buboro bwojera bukaura. Locust came, BBI came. Thaa ici uti muntu uja wije BBI na aria locust yetire. We are very keen on On the coronavirus. On the coronavirus. But don't you think after coronavirus ya contained, kintu thirikari ika focus on mbere ni BBI, then locust baadaye? Tugacoka kairi kirege. They will be back. Nontu nukumia BBI, you see, a leader, mutongeria umwega, turia ugaruraga constitution nikenda i retain on the position. Mutongeria umwega ni uria witaga akathiria leadership nini yewe, akaya bangi kanya. But Kenya, things, vitu ni different. Mambo ni different Kenya. Wita ukethira, no, BBI, nkiuga wengwa, ni eku retain some of the people ki the positions. It is not wise. Nontu tutikuya antu kanya nako ga kushow, ka kuonania what they are capable of doing. We are busy campaigning for BBI, kenda tumba igwitethia twingwa. Ti kenda mwananchi omba igutetheka. So, Murungu atethia, nontu ibiji Ngai agatethia and murimo juju jukathira. You will see. Trust me. Antu bagacoka ki BBI. BBI. Do you think Kenyans abakwa taken for granted? Nontu ki BBI, mostly governors bara ba serve their second terms, ibethirite nendi bakiendekithagia kwithire kwina regional government in such a way that no ithire after serving terms ciaku ili as a governor, onto well, it will be very hard auria giti kia MP kana senator, na maybe nukona bwi, tuwe bwi 14 of you, kana bwi inya 10 governors bara ba serve their second term, bwinthe butiona giti kia president. Na kethira no wone maybe ni after 50 years, o muntu ona. Na ibo ntu nendi most of them tuwe maybe, ibo ntu bakwendekithia kwithira kwina regional governments. Do you think it's self-centered? Kana do you think it's a way of reaching to the mwananchi easily? It is not the way of, ti way ya ku reach mwananchi. It is still self-centered. Reason being, antu baba ge positions, bege positions ici nobo baka retain. Na kwethira ti bo iana bao kana ana bana bao. Utiro nini iji iga change. Na one thing, Phineas, kiria tubatere, atukaejana kanya muntu, atukaya antu bangi kanya kenda nabo bombe igu showcase their abilities, all their leadership, nini, abilities. Ti kwithira twi self-centered. Nini iu regional yanjirie ukona. Not even the youths bakethira bege part of it. Youth tugatura igo parrot here and there. Facebook will be posting. Ha? Online. Tukethira twi online warriors. Kila kitu ya posting kenda twona likes and comment and whatever. Placing twikathaga our masters. Lakini ukona the little token kiria ukayo, au nio mantu jakathirira for sure. Atukera na uma, Phineas. Thaa ira wetwa iwe your master a token, tuge inya 10,000. Uku insult opponent bawe, you've posted all the insult, ugu show what your mama gave you on social media. What will happen? Muntu uu agwita, tuge for example, akona giti kiu. Nyana arikana, especially ayouth batirikanagwa. Atuge twita wira wa to. Tukarumana, bo baterumana. To surprise of many people. Antu baba baterumana. Ibatu turumana, youth ni ibatu tutuma. Vijana tutaacha kutumiwa vibaya. Atuga accept na tutige gutumira buthuku. Nyuma kita katego tuketha tuchokera na tuketha nende tukelakia deeply mantu yegie BBI na kinya youth leadership, if at all they have failed. And mbere inya twitha tukinoka, do you think the youth in leadership have failed? Iba turingite nthi, ye kana ari? Okay. You know, muntu akarise. Mbere tuta break, then umbire ye kana ari. Iba failite kana iba, kana it's a average? Okay, baraba in leadership, are you, they are failed as other youths. They are failed. Yeah. Tukethira tukinoka anini, 40321, kana inya kibugu ithatu ili imwe, nio namba irombike kwithirwa ukiarakia nio na batu twichokera, tukethira tukiarakia mantu yegie nindi BBI, ni ati bubwongwa ikwithira ikubenefit we ya Mukenya na we ya muyouth. Na kinya a youth ki leadership kana nthuki mbithi kiri utongeria. Kethira iba ko play their role bura kubatire, kana kinya bo ni ukumara na kwiara. Nyuma ya kaita gatuga, tukethira twicokaira. Ni bwega nontu bwa kwithira witite na mbere kwatanira na batwi rukirwe rwa riki rwaria uretwa tukwithira tukiarakia mantu mwanya mwanya, ara kwithira yaki affect kana yakirumira nthiguru yetu na kinya utu affect tu twingwa ya Kenyans. Na twicokera, kwithirite kwina rwaria rwithirite rugitanga mbere muno, Building Bridges Initiative kana BBI. Na BBI yethirite mbithite nkiuga maita kwa maita ya chiari kumania na the handshake, kana nkethia mutongeria wa nthiguru na mutongeria wa kiama kia ODM Raila Amolo Odinga. Na Linda, twicokera, ikwithirite gukiara kwa BBI bunene. Do you think BBI ina any positive impact ki Mukenya wa kawaida? Ngacokeria kairi uria mbugire, Phineas. Inya ukeja kwithira kwina ugaruruku bukethira burio ki BBI, it is very slight. Very slight. Na it is still for self-centered people. Ti Akenya bonthe. And more so, kiri antu baria bakwendi ku retain their positions in the government. Yeah. Na the constitution ya Kenya actually ninde kwithira ikithira kia, I think, 10 years. Na itukwona ugaruku bukwenda kubwithua. Na kuringana na buria baingi bakwithira bakiaria, ki actually bou, the mendekithia ya BBI ni utethia asiasa baba ku benefit bongwa. Don't you think untu bukethira bwikarika ni untu bwakarika after every maybe 10 years? Untu tutiromba kwithira actually tuki-implement katiba yonthe itarikia, but tukwenda kwithira tukiuthakia mogaruku. Do you think BBI ikethira ikuruka kwa ni untu tukethaira tukirigaira after every maybe 10 years, kwethira kwina kachacha kachaingi, kuu tuchinchi maendekithia ya kikatiba? Do you think ni untu bukethira bukioneka from time to time? Yeah, of course, untu buu ni untu bukethira bukioneka from time to time. Reason being, antu baba batenda iku lose their dignity in the government. Bakenda still ku own what the government. Kwira kwina two or three families. Kenya is not for two or three nini, families. Kenya ni ya wananchi bonthe. Ukwe, like BBI, kwi mwananchi uria wa kawaida uria uri nture, na atije what is BBI? Sure. Have they created enough awareness in BA, ki BBI? Actually, iu? Chithurano biu biari bia kumenyethia Mukenya, but nobody did benefit. Utikio betere ni kui, ni rege tu. Twaja bangana, okay, je, Eric Noru, only a few people betere. Ninya baria baingi batari antu from Mount Kenya. Na tukielekia mantu yegie the youth, from time to time twithira tukiuga uu turingiririe youth kura bau kumitine bia leadership. Well, ikwithiritwe kwina some slight improvement, ambu i slight improvement, tontu ti ati nikinyite a big percentage. But the youths bara bethirite baichalawa from the county level to the national level, maybe in parliament, do you think the youth are doing their job well? Bara bachali? Bara batari na bara beke leadership position, atuge ibakugeria kidogo tu. Lakini, you know, we rise by helping others rise too. Ti twita tukira kirite biria. Ayouth baba barita bakaigua jaka bakinyire. So batikubutha what other youth are kira bakwenderea ko. Kainya bara babaringire tu morite ukethira batikuba even a chance ku air their grievances kiri thirikari. So urita ukethira antu bara bathurwa barita bakaroja bara bethire. You see? That's why we need strong people. Antu bara bakaria rwaria rumwe as youth. Ayouth betu, atukaria rwaria rumwe na tugwatane in solidarity, kenda tuka fight nini iji. Because we need to be there. Itubatere kwithira twitaragwa kiri national cake. Ti kwithira iba i the big fishes, aki bo bakwithira betaragwa kiri ki the national cake. Yeah. Na ikwithirite kukioneka yara maingi, actually the youth bo bethera bai baingi kinya ki voting blocks, kana bakienda kuchalana. But at the same time, ikwoneka yara maingi, it's like bethera bari anthu kibongwa kana enemies of their own progress. Kana nkona Linet nakwenda kuyukia iti fulani. But at the same time, nkona muguru inya uratanya, kana umiritie mukuru nkauga, "Tiringira Linet, we are, nanga aitia na ani ngaitia." Na kwi statement wendere ukiuga a very good one. We rise by helping others rise. But still, do you think the youth are enemies of their own other youths? Okay, enemy, okay, ayuthi i enemies ba yuthi bangi. Nontu urite ukeja kwithira muyuthi arigeria gukia kiongo, muyuthi ungi akaringa. Amuringa kenda acokia. For example, a youth, muyuthi akeja kurungama na kuuga nkuromba giti kia women rep. Kana ja uni nandi, uni kari gaka bukwona ja, ngauga nkwendi kuromba giti kia women rep kana tuge kia MP from the constituency iria mpumite. Ukaijigua gaka nako ri, uga gata tuge ikagurirwe, kabatere gwita kuromba kura nare, yeah, kagurwe. Nukumi muyuthi ukumfight ti mukuru uria unturene ka another nini, i muyuthi ungi kethira mfightaga. So we are the, batu tu twi enemies ba betu. No batu tugwi fight twingwa. Na iki itumi, ibatu tutiumba iku fight, iku kukara amwe, na tugwatana njara ki bara bena rwaria rumwe. Tugatura ikwina rwimbo rutina chorus. Na tugekwaria, muchunku wira, you can teach an old dog new tricks. Na kinya Miru, actually, you, either you kill, yeah, you kumbula, I think, you molo. Kana you shape it when it's still young. Do you think kwi mindset ino ithire ikiritawa kiri a youth? Onto, well, it's very true that bethira baika kwa ruritho baibo bongwa. Ukona, ntikwenda Linet kuma itine ki, katujuke nani. Na umenye election ti ati ikarika after every week tua, tukona chance ya ucokia muyuthi ura. Maybe ya kuromba kura, imna miaka 25, tukwara tumwe miaka ingi 5, miaka 5 ikinya ungi akwia. After 10 years, nakinyire 35, netite ukulukithia youth. Na actually akachia. Is there a way that mindset yumbike kwithira ikiritawa kiri antu? Mindset iji ikauma, ikanjiria from the youth. Ibo bakaita. Because tutikwejana twingwa opportunities kana platforms cia ku grow. Urite ukeja kwithira muritwa jauga, for example, student leaders ba campus. Urite ukeja kwithira wi muritwa, ukoya student leader back in campus. Weja aja ogeria jakwa gukiria mutwe nukwenda, the common mwananchi kana muyuthi ungi ja ugwe. No keji gukwira, withugania campus politics, the national politics, utapeleka ujinga wako back in campus. Lakini muntu uju acoikizire ability ewe kuya mutongeria thaa iria athurirwe ni aritwa. Nontu ta kaithurire. Muntu uria ketire aratonya ki ballot like any other leader, arathurwa ni aritwa. Na aritwa baba takathura wi muritwa umwe. Ikirindi kionthe. Kirindi. Lakini nini, mentality iji tukamita by accepting kuma ki batu. Tukaya another youth opportunity eku grow. Na muyuthi, nagwo grow, ugwe wi muyuthi oya mutongeria, ukorirwa na aria umite na baria bakugwatire njara gukinya au. You hold them, buka rise together. Ti kwithira ukurukira ukauga, "Ai, ndaing'anirie." Ndaing'anirie, yeah. Na Guti muntu wing'anagia. Yeah. Na do you think the youth are already empowered enough kwithira bakivie for such positions, tuwe kinya MPs na senators and such? Do you think the youth ibethirite bakiaya empowered in the government enough kukinya au? They are not empowered. Ambuge, it is every man for himself. Himself. It is you and you. God for us all. Yes, and God for us all. Iugwe na iugwe. So, the government nitufirite. Na inya batu turi a youth twingwa, atugaicokera na tutige gutumairwa buthuku. Nontu ugwe wi muyuthi wite your boss kana your master agutumire kuthukiria uria ungi riitwa. Do you think muntu uu inya akuruka aya mutongeria agagutrust? Acha kutrust. Nandi batu twinga turi a youth, ndakwira no, we are the problem. Ambuge this, batu twina thina, we are the problem. Nontu turitikiria gutumirwa buthuku, after these people ba venture kana baya atongeria bakorirwa ibatwi. Nao tugacoka kubarumanga. Nobody will trust us. A trust ikanjiria kuma kiri batwi. Na self empowerment ikanjiria kuma kiri uni na ugwe. Naja village. Itwanjiritie many initiative back in the village ja youth, ukeja kwigua there is a initiative, mutongeria umwe mucore okwa ayanjiritie vijana tusome mashinani. Na initiative iu nietete bwega mono. Na ndigwa thaa iria wonere muntu uria, it is an empowerment. Na gwi kari karia ke nturene kena ability iu, lakini gatamenya kenayo. But muntu uu akari na aka move the crowd. No mutega ena leadership nini abilities. So, empowerment, ndauga one, ikanjira na bau tutwingwa. One, we accept, kana tutige na turege gutumirwa bwega i our masters. Nontu kira muntu e master wa ngwire. Muntu e master uria praise now and thing. To atugatiga gutumirwa buthuku. Second thing, itubatere kwithirwa twina one voice. Ti umwe ariria aja, ungi akariria na aja. A youth tukeja kwithira umwe akethira na voice na aria, ungi na aja, we will never have a share kiri national cake. Atugatura ku parrot everywhere. Our work will be parroting. Kwaria, kwaria, kwaria. Lakini witikie butina mathithi ibae. Ibotheri. Ibotheri. Amen. Na ikwithirite kana itwithaira tukiona most of the time, antu bakuru no twithire tukiona ni umwe na aciari betu. Mostly, well, it cuts across. Muntu kinya na njira ino acemania muntu tu eno anthukie abau kana nyukwe wi mu refer as baba kana mami. Do you think they have a role to play kinya bo ki choose the right leaders who are youthful? Antu baba elderly, okay, we respect them, na twibaeta gitio mono, Phineas. Na antu baba be wisdom. You see, bena wisdom inene mono. Na mbuge nyabo bena part of the share. Iria i contributor kiri the government or the leaders that we have. Okay, itugire a youth babaingi kiri kuringene kura and other stuffs na guparoti, but twije keyboard warriors, twetha twi sawa mono. Yeah, very true. But now, muntu uria wi ki village, akawina wa trust atia? Ti lazima withire ukinyire aria iguru kenda wonia antu you are a good leader. Muntu anjairia na aja nthiguru mashinani. Like, ngwiritue mono ni a youth, ikio tumbinda kwira Phineas a youth bakuthithia initiative injega mono, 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 mono na aja nture. Na muntu aka anjairia kwao. You don't go gwaka kwa itha kwenu we, ntaka wi nayo. Yeah. You start from home. So, antu baba elderly bena say nene mono nyabo ki kuthura atongeria baria tukethira twina bo in future. And the, you know, the government kana a nation kana a country, yesterday, ikukio ndirandikite on my page Facebook, na ndauga, future nthiguru kana future country, it matters on how it nurtures its children. Kenya twi nurture our children how? Kubonia. Ni reggae, kwina bangi ba One Love, tuko huko. So, tukona kwina division between the government. Ukaja kuthinya kiri antu baria wana mwananchi wa kawaida athurie kana atongeria baria Kenyans bathurire, barita bakathurwa, then beta uketha kwina split kana kwina division in the government. Ukaja kwetha kwina division ya uti maendeleo jakendelea, Phineas. Nima. Kwetha atongeria baria batutongeretie division ira uti mantu jakendelea. So we need to unite. Yeah. Na tukielekia on the same note about kwithira kwina division. Well, it's true, itwithirite kinya tukiona ki national government, ni mwena kwithirite kwina division, kinya ki parties and such. Do you think the youth have anything to do about that and to stop such kuma kukareka on to, well, itara campaigns ni antu bethera bai kintu kimwe na bwatanirite kabisa, but at some point, wa bari kio chalo na bakinya ara, kuketha indi ukioneka kwina kinya self interest, mantu aria mutethirite akiuga, yakia kwithira itungataira. The youth, do they have anything bombiga kwithira bakibuthakia kenda gutiira mantu ya as much as no yethira yakarika, yatiumba kwithira yaki affect kinya delivery yo, delivery in terms of maybe services kana promises iria bethiritwe baika? Tukiara ya uma, Phineas, things are falling out of place. Na turi in a situation whereby it is kwina two people, kwina antu mithemba iri. Kwina rutere ruru na ruru. A youth, the same case, they are divided. Bendereje, badendereje. Ikio tumdakora gutina rwaria rumwe. Inya a youth bongo, antu baria be ki government, they are divided. Kwina A na kwina part B. Alafu a youth, the same case, kwi baria twendeje, be divided. So, nu uga fill that gap? Utiwe. Utiwe. Nandi tukathithia atia ja mwananchi o kawaida uria uri nturene akathithia atia? What is our work? Is it possible kwatanithia antu ba kinya youths riria bethira bakibwithakia splitting? Is it possible ku bridge the gap between them? Okay, the best thing that the youth can do thaa iji, atuga i siasa ya marumi tugatiga. Atugatiga siasa ya maruni. Don't mind me, imbi ndiraitira last weekend, imbi ndathithirie kanisene ndeta what I have done. What we need to do as youth, atukethira twina rwaria rumwe. And they can, no barete antu baba amwe. Tuseme, not mentioning the names. Ayuthi baba tuge A na B, no barie rwaria rumwe na bakagwatanira very easily. Reason being, ayuthi baba utike bagwitania. I masters bao batumite ba split. So they can easily come together na rwaria rwao rukethira rwi rwaria rumwe. Yeah. Na tukielekia mantu yegie performance. Baria baingi twithaga twichala na batu promise ya youth. Actually, Baria baingi beya batiaragia inya ichunku, barakia sheng, ira youth bakwenda wikua. Bako, "Uni nkabwithia, uni nkabwithia bu." But the moment they are elected, giakara ya buria kiumbu kia lula rangi, rangi. Kia some place. Do you think what exactly happens? Abeta na ara batirima, maybe akuru bara bethirite baiku babalulia their mindset, kana mbio biongo bikinya onto kwa ground, atua kwa ground vitu ni different. Different kabisa. Bukiari bwitikaniria bukauga bu tukabango, ni umwe na antu babangite kwithira bakabanga twite turinge Phineas. Baetikaniria bo, lakini bakinya nara, bachinchia mwarie. What do you think goes wrong? Ni antu bara batirimaa nara baka corrupted their mindsets, kana imbi biongwa? Antu bora gwita gwakara beta betha the big fishes nao bare au. Akawera kijana, naja itwi tugakwira uria gwita, tigwe ugatwira uria gwita. Na tukeji kwona muyuthi uria withera ari against the big fishes ni umwe kabaire. Ati ona inya the backup ekumusupport kiria i akuejana kana the opinions that he or she is giving. So, ukeja kwithira wita ukerwa gwe wakara nthiguru tukwire tigwe ugatwira. Nagwe uga, "Ai, ni sawa." Ukeja kwithira utithira wi muntu determined kana ukethira wina issues cia antu kana the desires of the people at heart. Kugeta urume ikugurwa. Inya antu ki campaign wona muntu akethira narua ndio tuge o Phineas. Na Phineas na Linet berungama giti kimwe. Nture ndio Phineas, so kinya mange ata nkagurwa. That what happens even inya ki government. Ka wita tu, okay, waja kwithira what you have, utimikaritie the antu baba kwikiria aria, uti ukari na mantu jao atati. So, weta nini, ugeta barume igukugarura. Na iki itumi ukwona youth twi bathura bena atwi. Chocha. Campaigns na tuchochagwa mono, mono, mono. Oh, mi nitawafanyia vijana, na sheng iu ukugira. Tugachochwa na twi na mwanki mwanki. Mianki iria twithira twi nio, ambuge a youth, aki twi mianki aki. Tukiaragia uma. Mianki iria twithira twi nio, ugeta, we vote you, na ugeta nara. Weta akuru bagwika nthiguru, bakwira nandi atukwire, tikwona ajo ukauga. Ibatu tugakwira. Does that mean tubatire nende kwithira tukibuthakia election from A to Z, tukethira twichala maybe the youths kana what exactly? Okay, uria mpumba ikuuga ja mwananchi wa kawaida, atuka, okay, prayers are very important. Twiromba na mathithio jethire jetenie. Sure. Ti kwithira prayers ci 100, mathithio najo 20%. How now? Itumba iku happen. So, uria gugakara, I think tukeja kwithira, inya kwathira ti equal share in the government. At least, at least, tukeja kwithira twina youth, tukaewa inya tu a chance kwithira twikiri government. Tuketa ikubanga kwathi mbeca, tukethira inya twi akundi tuti take it apart ku raise mbeca iji, we are part of the taxpayers. Tiu, na tax itagakorwo i muntu umwe kaba, in fact, mwananchi ukuria. Na riria kubangirwa, uria mpumba ikuuga, even the youths, reka inya bo bethire be involved. Na mwananchi akithura, itunganie. Kwani kungania kuthuki? Kutithuki. Tuge, for example, ja Kiraitu, if he holds my hand, I believe kana muyuthi uria ungi uri ome ari oku feels that no ena leadership nini, skills, kana aspirations. Muntu jo uria akugwata njara ugokira nawe, tuthira twina a very good country. Lakini tweta turenda kwithira turi azetu, turi ite biu tugatigira bau, tugatigira thirikari bau igatunenkeria nthiguru ikari atia? Ntuku ingi ndiathuganagia, okay, suppose twi atongeria ba ruuju, nontu ibatu atongeria. In fact, we are the leaders. Mbuga we are the leaders. Reason being, nthiguru ii njarene cietu iri, ni ibatwi tuga shape our country kana uria tukenda ikara, twatiga kwia self-centered. Na ndiraciuragia, Uhuru auma, Ruto bauma, these people, babeku. Ti batu tukethira twi leaders, bagatunenkeria nthiguru ikari atia? Left over. So, it is a hand, kiri atongeria bonthe, let hold the hands of the youth. Let nurture them. Kenda tukombi gukuria nthiguru yetu turi. Na mbere twithira tukirika ki kwithirite kwina initiatives kathumba cia thirikari cia utethia kana cia ukiria youths. Actually, mostly ithaira youths na ekuru. Kwithira kwina funds mwanya mwanya cia ukiria the youths. Na ukerekana kinya kwina mirandi mwanya mwanya, u biashara, but at the same time, ukona taxation especially ni kwithira ikiongeleka. For instance, kibiachara, may you make loss kana profit, kwi tax barethirite bakireta nende, ira no mwanka muntu ethire akiria. Do you think as much as the youths, well, no mbue thirikari iti mpangwe, lakini nkauga nani ndenda kabuli karakwa kachiara after mwaka yumwe, mbendie mbure kauku mbwithie, ukethirwa wina ka plan ka kwinya ka after 3 years, mbethire ndina biachara yakwa, nkurura ka restaurant kakwa, nkurura place ya utumaira nguo, kana inya kwendairia nguo. But at the same time, ukirura ara, kanju bakuretera barua, nubatire kuria ii. Mara kethira wina radio, music copyright ukurira. Mara kethira wina bi, do you think the government ni ku oppress the common mwananchi na especially the youth through many aspects, as much as well ibakua kwina funds ikwithira ikiana wachia the youth wichiukiria, but at the same time, kinya ethirwa butimpa funds ira nkwambiria biachara ikwa, but kwina taxes inkwithira nkiria na mantu yangi mwanya mwanya. Do you think the government is oppressing the common mwananchi and especially the youth through barabara mwanya kana njira mwanya mwanya? The youths, ikio nkwirire, ayuthi bagutumirwa buthuku mono. Ukeji gutega the rate at which nini tax iriagwa, for example, the permit cia salon. Muntu uria akwendia ona mbeca ingana? Kidogo. Kidogo sana. Lakini ukeja kwithira akagitira tu nginya 10,000. Inya ti Nairobi, i Meru. How many people baku afford gwita saloon each and every day? Very few. In fact, utibo. So, the government is oppressing the youth. Inya ta boda boda nini taxpayers. They are being oppressed. Nontu, for example, nkeja, nkerwa anga ntigitite, anga ntigitite. Muntu uju icirojurire. Boda boda ziko kila mahali. Na ndi antu baba still no bakurira tuge ugoti. Rorie maige igitani, i antu bang'ana bagwaka thaa iji? Kidogo. Very few, kuringana na economy yetu aria iri. Lakini ukeja kwithira muntu uju nakugitira. Miraa yetu yauma ntere cia Igembe, igitanitie Nairobi. Ni, the other day ndaigirwe complain irigita, ni kugita at least two count, ni kugitira at least two count. It is not fair. The government is oppressing the youth. Na tukeelana uma. Tuambiane tu kweli. We are being oppressed. Yeah. Na tukirikia, maybe your final ones kwenda ikaiele about maybe COVID-19 and the youth, how should they be ready to take up leadership? Well, itukuwa nthiguru ya atubatire kwithira tukinenkairwa. Do you think even the youths are ready to take up the murio yo kutongeria nthiguru kana inya kutongeria antu? So many youth are coming out day and night. Ibaguciumiria babaingi, na inya turi atongeri tukwona ibaguciumiria. Mutongeria anjairia, na utongeria bwanjairia kuma kana kanini, muntu agakura akionaga leader. Even our parents ibaiji muntu umba, ibetha baiji nja muntu utethia bangi na muntu utitethia bangi. Yeah. So, same case kiri mutongeria. Mutongeria anjairia kuma nthiguru, ecwa akiza nini leadership abilities ciawe. So, we have so many youths bagu come out. Na ntikuga the bloggers. Okay, bloggers are very important, but now kwina atongeria baria bario. As the government, iba support atongeria ayouth baba gukuria iewa biao. Uketha kwithira muntu nakoromba giti tuge in campus, ambariria aritwa nontu I've been a student, Phineas, nontu na imbiji these people ibagu face a lot of challenges. Ja Meru itwithira twina, ja Meru iturari na Ameru over 2000 MKU. Na riria muntu eta akauga nakuromba giti, sometimes we raise money, atu contribute kuma gi kiama kia Meru. Yeah. Kenda at least muntu uju mbigwita posters na kumathira antu. Na kumathira antu niki? Kura cia campus thaa iji ta akairinga wa murorongo auga muntu agokira rukirete akaringe. First, aritwa bongo ibo bavutaira aritwa, na aritwa baba bavutairwa na aritwa bangi betawa delegates. Delegate baba ibo betaa nandi ku vote on behalf of the student. Na tukinya bakethira bari antu 100, kukaringa the number that you have. Ki delegate. Ki delegate bau kenda umba ikwona giti giki. So it is, things are becoming tough each and every day. Muntu uju nakwitia mbecha. Tutigi kuga kugurwa, okay, kugurwa, kugura muntu iruga twamenyerie in politics. But after campaigning, itu tugire witikio butina mathithio. It's dead. Yes, it is dead. Na ndukeja kwithira aritwa bai bagu face a lot of challenges. Na nduntu ndiringi ndi ku urge the government. Let's support our leaders. Let's support the young people. Nontu bo baga take up the positions that you have now. Tuba support, kwethiri campus, give them financial support. Itutige kugukara support iria tugwiti financial. Atukauga, "Oh, man, ntibwira, ikwarirua." Tikwarirua aki, inya financial support is very important. Nontu antu baba barita bakura, Babu Owino ari student leader na asupportwa ni antu bao. And today is among the best. Among the leaders. Yeah. So, ituba support. Thank you so much. No tukethira tugikera katanta. Let's hope the youths bongwa bakethira bakireka kurwa baibo bongwa, na bethira bai support bau bangi. Yeah. Another thing, untu bungi mpenyi kuinyiria kiri Amiru, itutige kuuya coronavirus irio. Let's stay indoor. Itukarenja nontu tukajura antu ibajitue, atugatiga kwaraniria. People are sick. Thaa ii ndauma Mutindwa. Antu baugi Mutindwa ando. Ngari still cieka kawaida tu. I'm part of it, na nkuthikira ndwaria cia antu ngari, uga tutiraigagua anga, anga. Yeah. Lakini, ibatu tukaya, ibatu tugaitethia twingwa, turombe, and we take the measures seriously. Tukarenja, stay indoors. Thank you. Na actually, on the same note, ki mantu ya COVID-19, kwambiria actually oro, Hillary Mutyambai ora ni Inspector General, narugite maabisa ba borithi nindi bakalazimika kwithira baitiaira the exact number, ni kwithira ikamatawa. Let's hope mantu yakethira yakiathia antu, na bara baichumitie baina ngari cio ya Berlinet, aeni baingi lift. Na kumira una tukwithira tugikera gatanta, indi kwi mtombira watching aritwa Hillary Kome na Eric Mwenda kuma ntere cia Mitheroni, boya sana, na nkethi cietu, na iboya nontu bwa kwithira bwinthe bwitite na mbere kwithira bukiotanira na batwikirwa ria ruru rwa rukiriro rwari. Indi mbere ndikia, ngakwira itu imenyere we wengwa. Make sure no ku clean. Na ti lazima withire itumaira sanitizer. Well, ukithira no ku afford sasa ontu prices ni ithirite kiasi kidogo, lakini ithira tumira thamuni, kibande kiria, my friend, ukuthamba akio, tumira kiu, thamba njara ciaku bwea and stay safe. Mukayo njirune, iciike bwea kenda twona naru, na uke na matuku aili. Sure. Indi mbere ya uke, ithira ikinya, tucemanie thaa 7, nkumenyithie ndeto cieru thaa 7. Mwankira kaita kau mwene wetu wetagwa Linet Kiogora, na ningetwa Phineas Imana.